KRAA asong pen KACCM aphan panongsi dipu circle aru ariding pimpuralu kapazirda. Nithom aparman Guwahati Rani Aikar National Research Center on Peak Asaihem along residential training kibipon. Aprangsi Karbi life Àbirta kilangver Arab do anapan sitami nilihin pen kardom ng pajir iklo kardom pini Adap Àbirta along pen nili samireng mirti mopi totangte pini Adap Àbirta ang ton pen arjuponikha. Karbi rong saramai KRAA dipu longriamai lumbazong hawaramai labenki thansiri hawaramai pen patumi phaikuni ni phai krepli surihini ra inkorapli arni KACCM aphan panongsi dipu circle aru ariding sonthamalam the aputhak bajirda pirthe ke munit ke chanbomji sitame longle ke nangkam ke luk ben nonjong purthimia ke mangpu pen KAC pen lakisi longle pata ke joy pen keron mati kipi ponji pualong Karbi rong saramai KRAA dipu longriamai lumbazong ahawar amai laben ke thansiri hawar amai atumpen non-tribal mati inglong aso kalidet atomaphan longle pata pilongle pusi sonthoma kemang pen pimpuralu KACCM Dr. Tuliram rong hangaphan panongsi dipu circle aru ariding pimpuralu bajirpono laben number isi non-tribal mati inglong aso kalidet atomaphan longle pata pilongle number hini NOC rong sarpen aveta pata isulongle number kithom rong sarkalite KRAA maipu jon bang writing pit avita patalongle pata isulongle lason thoma kemang pensi pimpuralo pajirdamlo pusi dhansiri hawaramai maipu rong sar robertson hansipen pachinipon Long Hong Koson si ke pangreng nang jima lahai hui a training tribal supplant STP mate inglong asua tumaphan anchosi than poncho labang so avar sai ke inglong asua tumaphan anchot training kibi pon laki ni phai crazy pen krege thom phai kuni ni thoma pharman inglong asua tumaphan training pipono laswa training along ni jangkar bi anglong pen bang crazy atum adim along an nangdun lapen ni thom training period ben bangkri siatum sitami chepa undunsi certificate chepalong pon sonsi sukur singh hanse Rajiv Milik Fredis Ronghang Anupam Singnar Rahul England Nani Teron Tracy Timungpi lapen Ana Teron pi labang kri siatum henlo scientific pig productions and health management practice for large scale pig farming under tribal supplant STP organized by Aikar National Research Center on Pig 11 to 13 2024 Dr. Vijay Gupta Director and initiated by Dr. Pranab Jyoti Das Principal Scientist and Dr. Rafiqul Islam Principal Scientist Laben. The training is coordinated by Dr. Sima Dr. NH Mohan and Dr. Pul Atomsi Labangso Aikar National Research Center on Pig along in Church Abang Puabang Pi Latum Henlo Pini Adap Àbirta ke lapuan si kang tonpon iklo do methak me kurwang thu